السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Puja syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, nyang mana Allah mantong neubri nikmat keu geutanyoe, mantong dapat Allah bri keu geutanyoe keuseuhatan hingga keuseumpatan daripada nikmat tersebut dapat geutanyoe bersyukur deungon geutanyoe peubuet ibadah kepada Allah. Seulaweuet saleuem keu Rasulullah, kepada al dan sahabat beliau sekalian. Takzim, penghormatan lôn tuan yang utama sekali kepada pimpinan gampông yang geutanyoe cintai, mungkin na nyang hadir bak saboh nyang mulia nyoe, dan kepada tokoh-tokoh gampông, dan takzim penghormatan lôn tuan kepada gurée-gurée geutanyoe bersama selaku imam pemimpin zikir pada suboh nyang mulia nyoe. Dan juga takzim penghormatan lôn tuan kepada ureuëng chik lôn ban mandum, kaum ayah dan kaum mak yang dimuliakan oleh Allah. Tanpa terasa waktu, umu geutanyoe semakin lanjut menurut pandangan, tapi yang kenyataan umu geutanyoe semakin larut, semakin laju toe deungon umu ghaib, yaitu deungon 63 thon. Teuma tameulakée bak Allah, deungon sabab semakin usia lanjut, geutanyoe beuseumakin meutamah takwa kepada Allah. Seumakin treb udeb, seumakin le takalon, seumakin le jeuet keu peulajaran bagi geutanyoe. Di antara laén ka takalon keukuasaan Allah padum-padum saát nyang lalu, Allah tunjukkan keukuasaan-Nya pada diri geutanyoe, hingga disinan na ureuëng nyang jeuet keupada peulajaran dan na jeuet keupada keuangkuhan, dan juga na ureuëng nyang beutamah iman keupada Allah. Ada juga mereka nyang jeuet keu binasa iman deungon sabab keukuasaan Allah nyang ditunjukkan padum-padum boh saát nyang lalu. Ureuëng chik lôn nyang dirahmati Allah, mungkin disinoe hana seubeurapa watée takalon geubri keukuasaan Allah, bala jeuet takheun, banjir rayeuk seudemikian rupa, mungkin na seubahagian nyang ka usia 60 hantom takalon seudemikian rupa bala Allah bri. Tapi geutanyoe bersyukur keupada Allah, karena mungkin bak geutanyoe adak geubri hana seubeurapa, ataupun teukeudi geubri geutanyoe mantong seulamat diri geutanyoe dan keuluwarga. Teutapi takalon daerah-daerah laén, nyoe tabeudôh bak geutanyoe tabeurangkat u daerah kawasan Langkahan, Geudumbak dan sebagainya daerah kawasan nyan, hana seubeurapa daerah geutanyoe Abu, Teungku dan Umi banmandum. Tapi tabeudôh tagrak langkah meunuju geutanyoe u Aceh Teumieng, hana seubeurapa keujadian di Langkahan. Begitulah kuasaan Allah. Maka meunyoe taneuk kalon ditnoe Allah Ta'ala neuuji cuba geutanyoe, bagaimana rasa watée neubri cuba lé Allah nyang takalon seubahagian syedara geutanyoe di hadapan mata hilangnya keuluwarga? Na nyang tadeungoe riwayat ceurita, aneuëk geudikeue mata geupeusiblaih aneuëk geupasoe dalam ayan supaya jak teukeudi jiba lé ié eunteuk. Dak teukeudi droe geuhan seulamat, aneuëk geujiba lé ié seulamat lam ayan. Lheueh geupasoe lam ayan bak jaroe geumat jiréng lé ié, meulungkop aneuëk miet umu 2 buleuen. Itu kuasaan Allah. Nyang namun nyang peureulée teurencana lé geutanyoe jeuet. Tapi Allah yang berkehendak. Tarencana lé geutanyoe ban kriban tarencana. Tarencana di geutanyoe taneuk peusaho harta supaya nyak sukses aneuëk geutanyoe dan sebagainya. Namun kehendak Allah adakala laén. Tetapi nyang bersyukur geutanyoe terhadap Allah, hat nyoe uroe mantong tateumé duek lam masjid. Sebahagian watée saah bala Allah bi dalam masjid peunoh. Tetapi hanya segelincir manusia yang beribadah di takala musibah tersebut. Abu, mungkin dalam bala termasuk kamoe na ikut watée neubi banjir nyan di Meunasah. Di Meunasah. Sedemikian ramé hampir saboh gampông lam Meunasah. Peuet droe ureuëng na sembahyang. Uroe keujadian nyan. Bék meucikot keu suboh. Awai troh ié ngon troh suboh. I Meunasah Abu siuroe simalam nyan peuet droe ureuëng seumayang. Alasan, bermacam-macam alasan. Padahal secara ilmu Islam, secara syariah, han tateumé sembahyang sebagaimana biasa kan ada salat menghormati watée. Tapeugah hana pakaian, ié teukon ét boh pa, tetapi ié ét takue. Beleh keu dua ét meuhana bajée, teuhana siluweue hana pakaian, jeuet taseumayang ét noe ié. Ét takue teulam. Ié banjir. Tapi nyang peureulée meucikot, sigoe neubi bala lé Allah, 10% tinggai manusia. 10%. Kenyataan takalon dalam masjid watée bala Allah bi. Taneuk jak seumayang Maghrib, meu'ah bacut mi, meu'ah bacut teungku, tamong seumayang. Nyang laén, meunyoe suboh si hana meucikot, nyoe ramé geutanyoe lé. Nyang keujeuet mi bersyukur, gampông geutanyoe nyoe neutem hadir para-para mubaligh, para-para gurée-gurée, ureuëng-ureuëng nyang saleh geutem jak peuramé suboh. Tanyoe nyang tajak pih, bék watée tajak kadang-kadang dit ureuëng gampông na hadir. Namun di geutanyoe cit ka tareuncana tajak peuramé masjid. Pakon tajak peuramé masjid lam gampông saboh gampông? Kareuna lam gampông nyan hana ramé ureuëng suboh. Meunyoe seandai kata ramé ureuëng di gampông nyoe seumayang suboh, bukeupeue tajak tanyoe jiôh. Meunan? Nah, maka teukeudi troh keunoe geutanyoe sagai. Geutanyoe sagai nyang penting lampu geupeudeb, udeb lampu na pat peudeb, culok mieb na pat culok mieb. Tamubuet laju tanyoe. Kareuna tujuan geutanyoe peumakmu masjid di kala suboh. Hana peue laén teukeudi di geutanyoe wilayah geutanyoe, adak teukeudi keuneuk peutreun bala lam donya lé Allah bék meuseubab ngon masjid na di gampông geutanyoe. Masjid na ureuëng tan. Watée saah masjid na ureuëng tan, nyan kheueh watée nyan takala manusia ka abéh teungeut lam teungeut neupeutreun, watée saah manusia teungeut watée nyan neupeutreun bala lé Allah. Tantang kon pura-pura watée neukheun lé Nabi Allah akan neupeutreun bala di saah sunyi. Manusia di dalam saah, di saah manusia hana ithée troe, keunyataan jih baroesa banjir baroesa, teungoh malam trok ie bak tanyoe. Soe keuneuk thée? Abu, Umi sekalian yang dirahmati Allah. Yang namun hal tersebut taingat lé geutanyoe banmandum. Pakon Allah neupeutreun bala keupada geutanyoe? Dikarenakan di saat manusia, hati manusia ka peunoh deungon peunyakét, bak watée nyan Allah akan neusiram deungon bermacam cara cobaan. Di antara laén, meunyoe taneuk kalon peunyakét baten, mi dan ayah seb jai, cuma lé Imam Al-Ghazali geuseubut dalam kitab Arba'in fil Usuluddin, cuma 10 boh neuseubut. Nyang peurtama neupeugah syarhit ta'am, galak pajoh makanan, meuleubeh-leubeh pajoh makanan. Kok jeuet teupajoh makanan teukeudi hana i rumoh, teutajak bak acara, Bék na pat jiduek kenét, na lapan macam tujoh, laén lom tamita. Pajoh makanan ala kadar. Bék tapike keu makanan jinoe, that mantong jinoe zameun kareuna teungoh bantuan. Teungoh na bantuan. Itanyoe i rumoh na breueh ka lhée boh sak. Geupeugét peungumuman lom di gampông, peungumuman-peungumuman. Nyoe neulangkah u meulasah kareuna na bantuan. Dibagi breueh lom. I rumoh lhée boh sak nyang ka na. Lhée boh. Jak lom u meulasah, jak cok saboh teuk nyang na peuet. I gob nyang ka hana, hana tapike. Nyan geukira cit keu jeumoh. Geukira keu jeumoh. Troh rumoh peuduek, ahli nyan peugah teuk bak ureuëng, peugah teuk ilong breueh, breueh hana gét ibi, peue pane gét ibi, kai teungoh thon breueh bak tanyoe ka. Dua tapajoh breueh peuet boh sak pajan habéh. Mangka siteungoh thon barô habéh. Tapeugah teuk hana gét ibi, ibi breueh peumeurintah, peue pane gét. Ata uroe nyoe jibi, nyang keudroe nyoe tapajoh. Ata uroe nyoe tapajoh, ata nyang ka likot tinggai ju. Maka hal tersebut keu nyang peureulée taneuk meucikot, nyan peunyakét até geuma makan. Galak pajoh makanan, le-le, galak kumpul sesuatu nyang jeuet keu lazat keupada tuboh. Maka meunyoe taneuk kalon, jangankan keupada demikian, kumpul keupada harta, berkumpul-kumpul nyoe suboh lagée nyoe memang brat teubacut. Meuri lupi ya. Bak meujak kamoe meunoe dua ngon ustaz rampiôh barat woh malupi that. Ma alhamdulillah troh. Jadi nyang peureulée meucikot mi dan ayah, nyang peurtama syarhit ta'am, nyang keudua syarhil kalam, galak peugah haba. Galak peugah haba, dah hana teupeue pi peugah. Hana tateupeue, tapeugah cit, nyang penting na ureuëng peugah bak geutanyoe. I gob lheueh peugah, hana buet laén di ureuëng nyang peugah, di syaitan hana buet jih laén, jih han sidroe tamong lam neuraka, ipakat ngon. Singoh watée takheun, "Hai, hai syaitan, ka bantu lôn, ilôn nyoe ka keunong tamong neuraka." Ikheun lé syaitan, "Hai, ka kateupeue dikah lôn musoh kah, keupeue kadeungoe lôn?" Bak watée nyan barô geutanyoe klik ranggong tong neuraka. Jangankan keupada geutanyoe nyang tem ibadah, jangankan keu ureuëng nyang han tem ibadah, keu diri geutanyoe nyang tem ibadah, takala upat troh leubeh galak. Troh ureuëng imeuupat, troh syaitan jimeurupa manusia, ipeugah meunoe, ipeugah meudeh, sambong. Lagée umpama jikheun meunoe. Nyoe jinoe-jinoe zameun. Jinoe zameun takalon bak media antara bupati di geutanyoe ngon bupati kamoe idih. Daradih ngon Daradih. Jadi meunyoe takalon bak media, Bupati Retno cukup gigeh. Di seubahagian ureuëng teunak bupati kamoe hana gigeh. Bak masalah jak bantu. Tabeudôh tabeurangkat u Aceh Utara dari ujong nyoe troh u Geurukoh, hana takalon ié bendera putéh. Tabeudôh tajak u Aceh Timu tatamong u dalam, rab hampir sari daerah bak sawét ié bendera putéh. Tadeungoe bahasa, tadeungoe perbedaan. Watée taneuk kalon, tajak u lapangan, tajak maén, kiban cit paih. Tatamong bak gampông nyan, meunan. Pokok jih nyang peureulée taneuk peugah barang nyang tadeungoe nyan galom pasti. Galom pasti. Karena na riwayat, takalon lam saboh ceurita neuceurita. Sidroe ureuëng na aneuëk geuh lhée. Nyang ka peugah ceurita bak ureuëng nyoe. Neudeungoe bak ureuëng lhée, 5 minit teuk. Na aneuëk geuh lhée. Mandum ka beukeuluwarga. Tinggai saboh aneuëk geuh di dalam sajan droe di ureuëng nyan. Karena aneuëk geuh nyang agam jak mita raseuki, tinggai lah ngon meulintée. Aneuëk dua boh teuk, takat karena jiôh teumpat tinggai bak gampông nyang laén, watée jiwoe bak rumoh mak, awai meurumpok ngon jiran teutangga. Awai meurumpok ngon jiran teutangga. Watée jiwoe, watée meurumpok ngon jiran teutangga, inan phon trok asutan nyang bahwa di gata tieb-tieb sigoe kawoe, di mak kah lumpu geubi keu kak keuh. Lampôh idéh ka geupeubloe dan gaji gobnyan geujok keu kak. Ka nyoe jibeudôh jiwoe lah aneuëk u rumoh. Troh u rumoh keunan. Meudawa lah deungon ureuëng syik deungon mak, meudawa teuntang masalah harta geujok keu kak. Lampôh peugah ka peubloe dan sebagainya. Geupeugah teuk, na katusoe nyang peugah nyan. Kutusoe nyan mabit lôn. Nyang jipeugah lampôh nyan ka peubloe, mantong nyan pat meupeuduek. Seudangkan ipeugah péng kujok keu kak, péng kak keu ijok keu lôn. Sakét lôn péng jih, ilôn hana kumita péng. Jadi nyang peureulée taneuk peugah, watée tadeungoe hana tatanyong mandum nyoe. Keunyataan di geutanyoe, kareuna bak galak peugah haba, paki ngon adék ngon abang. Paki, idroeneuh inoe teunggai. Syedara geutanyoe teunggai pat di Panton ataupun di Lubok Pidie. Umpama meunan. Kareuna tuha geutanyoe hana jak saweue geutanyoe keunoe, ikheun lé teutangga iteupeue han jikalon han di. Takheun bak teutangga, "Hana jak saweue lôn lé adék." Oh, nyang keuh pane jak saweue jih ka na péng. Uroe nyan teungieng kunai jak troh keunoe, tapi hana piôh bak droen. Jingieng tan jikalon sapeue. Itanyoe tanpa tatanyong ka tateunak adék teuh. Tanpa tatanyong ka tateunak adék teuh. Han mungken adék teuh han ijak bak geutanyoe meunyoe teukeudi na watée. Kadang ijih lagée lam glang uroe tadi, takalon hi kaya na mato ubé raya, di mato lam sibuleuen 6 juta. Rumoh ubé raya ngon listrik 1,5 juta sibuleuen, itanyoe rumoh biôk itangen saboh. Listrik itanyoe 20 ribée theun 3 buleuen. Takheun-takheun na itangen, hana payah taboh minyeuk, takheun na Honda, kon kredit. Ijih mato ubé raya sibuleuen 6 juta. Lampu rumoh ubé raya sibuleuen 2,5 juta. Soe kaya geutanyoe ngon ureuëng nyan? Hampir geutanyoe nyang gasien nyang tajak u blang dua gupang rab payah taboh jakeuet keu adék nyang kaya. Peue sabab? Mato kredit. Rumoh kredit, lampu mantong 1,5 juta ataupun 2,5 juta sibuleuen. Peureulée di geutanyoe dalam sibuleuen 1,5 juta, itanyoe lumpue ka komplek. Di adék geutanyoe 12 juta nyan mantong han sép 3 juta teuk untuk biaya udeb lam sibuleuen. Soe kaya? Bék itanyoe asai kaya takalon rumoh ka raya ka nyoe, takalon mato lagak ka nyoe, taneuk kalon teuk dubna abéh keubutuhan dalam sibuleuen. Nyang meunan bék taadong kaya, kôb kaya jih. Rumoh ubé raya taneuk kalon taitong padum iron lam sibuleuen abéh. Padum penghasilan? Meucikok bunoe kredit 7 juta. Moto mantong Honda na dua boh. Soe kaya? Nyang keujeuet bék tadeungoe ureuëng nyang peugah. Payah tadeungoe keu. Bék watée tasangka adék geutanyoe jih rumoh rayeuk dan mato na mato mewah ka na péng galom teuntée. Aneuëk jih kareuna jih na jabatan, kareuna jih na nampak rumoh rayeuk, aneuëk lam kuliah. Lam sibuleuen keu aneuëk jiabéh meusijuta, itanyoe lam aneuëk di dayah. Aneuëk di dayah, 3 minggu 50 ribée sagai sibuleuen. Sibuleuen 250 kadang. Sibuleuen 250 keu aneuëk di dayah. Di gobnyan jak kuliah sibuleuen 1,5 juta. Hana patéh tanyong jih bak nyang aneuëk kuliah. Nyang rumoh raya ataupun nyang na mato barô siat tanyong nyoe mato kredit bukon. Hana ipeubloe kontan nyan. Jadi nyang peureulée taneuk peugah bék neuuku kareuna kaya nyan kriet, kadang-kadang keubutuhan leubeh rayeuk. Mi ayah ureuëng cit lôn nyang dimuliakan oleh Allah, nyang namun peunyakét batén nyoe tapeugadôh. Kareuna Nabi neupeugah, neupeugah lé Nabi, apabila sidroe-droe ureuëng gadôh peunyakét batén, nyan adalah barô sempurna iman. Peunyakét batén. Dengki na inan, Ghadab, galak beungéh na inan. Nyan ata nyan mi dan ureuëng chik lôn tapeugadôh, tausahakan bagaimana tanyoe tapeugadôh deungon cara geutanyoe paham ileumé. Maka jak beuet bék putôh-putôh. Tanyong barang nyang peureulée. Judul tadeungoe meuseu teukeudi Jumat tadeungoe khutbah nyang geupeugah. Ma ureuëng inong kon deuh neudeungoe, watée neubeuet neutanyong bak gurée nyak geujelaskan. Nyak geujelas sama deungon di geutanyoe lam udeb deungoe judul, tanyong judul teuseubut bak gurée. Supaya pakon? Ileumé geutanyoe seumaken beurtambah. Nyoe lagée malam beungoh nyoe lôn peugah teuntang peunyakét baten. Mi tanyong tu tabeuet bak gurée. Meunan si Abu tanyong bak gurée nyak geujelaskan leubeh mendetil. Maka dalam hal tersebut mi dan ayah, di geutanyoe ka taduek bunoe tajak sigohlom suboh, nyoe mata uroe ka jiék, moga-moga mata uroe nyang jiék geutanyoe nyang duek dan rateb bunoe dalam masjid, beujiék saksi beusingoh di yaumil qiyamah. Dan beuneubi lé Allah barang nyang ka neupeugah bahwa phala keu ureuëng nyang duek dan keu ureuëng nyang berzikir, nyang meunatap diri seusudah suboh sampai jiteubiet mata uroe, nyan ureuëng nyan akan geubri seulamat lé Allah singoh di yaumil qiyamah daripada azab api nuraka. Maka inan keumantong nyang dapat ulôn sampaikan, leubeh dan kureueng lôn lakée meu'ah. Lôn akhiri, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.